Solo... ...un bacio? Solo uno! A meno che tu non implorerai altri! Oddio! Ma vedete Anna, ce l'ha per fare! Ce l'ha per fare! Un bacio piccolo piccolo! Un bacio piccolo piccolo! Forza! Oh! Fal di faldonza! Non mi sembri tanto diverso! Ma come sei arrivato lassù? E come sono arrivata io qua giù fra questa... AAAAAA!